Helo, fy enw I yw PC Emma Warner, ac rwy'n swyddog heddlu cymunedol ysgolion, yn union fel y swyddog sy'n ymweld â'ch ysgol chi. Iawn, dewch i ni siarad am alcohol. Dyle bob un ohonoch wybod bod alcohol yn gyffur. Gall cyffur newid y ffordd mae'ch meddwl a'ch corff yn gweithio. Mae'n wenwyn ac yn iselydd. Cofiwch, nid oes swm diogel o alcohol ar gyfer bobl ifanc fel chi, oherwydd mae eich corff dal i dyfu. Gall alcohol newidio'r ymynedd a'r corff sy'n dal i ddatblygu. Mae rhan fwyaf o bobl ifanc yn gwneud penderfyniadau synhwyrol am yfed alcohol. Mae rhai sydd ddim yn gwneud hynny yn gallu achosi problemau. Gall amrywio o fod yn stwnllyd, a tharfu ar eraill, i ymddygad ymysodol a threisgar. Gall alcohol hefyd achosi bobl ifanc i gymryd risgau a gwneud pethau y byddent yn difaru ei gwneud. Dyma pryd gall yr heddlu cael ei cynnwys. A fallai nad ydych chi yn yfed alcohol yn uniongyrchol eich hun, ond gallwch yn hawdd fod yng nghwmni rhywun arall sydd yn yfed. Meddyliwch, fyddech chi yn derbyn lifft gan yrwr sydd wedi bod yn yfed? Ydych chi erioed wedi gweld rhywun sy'n dadlau pan fyddent wedi meddwi? Os oes gennych bryderon, mae yna bobl sydd yn bob amser yn barod i helpu. Gallwch ffonio Dan 24/7 ar 0800 633 5588 neu Childline 0800 1111 neu gysylltwch a'ch asiantaeth leol. Fe ceir manylion ein adran llinellau gymorth. Diolch.